ແລະអ្នកកសែតវិញប្រិមត្តជនបាទជួយแชร์រំលែកផងបាទនេះជាបាទគឺកត់ឆ្នោតបាទប្រិមត្តបាទឃើញហើយបាទហើយលើកបានថតអ្នកកសែតវិញប្រិមត្តជនបាទហើយជួយแชร์រំលែកផងបាទដើម្បីបាទគឺផ្ដល់ព័ត៌មានបាទគឺលោកអាវបាទបាទបានបច្ចៈហើយបាទគឺលើកកំពុងតែថតបាទគឺអ្នកសារព័ត៌មានវិញហើយបាទប្រិមត្តជន bà hai tí tăng này bà cứ quát giá rập hơi bà đôi chia nhà thó đôi chia mình tư chia áo bơ sao bà chui xe rầm lết bà đầm bây giờ bà po làm miên mà thay mà rưu vô làm bất bà phi cả lần này bà cứ bỏ ra phi nhà mang con cần tôi lên bà giang rập hơi đôi chia mình tư chia khai nhà nhà thó nơi ta mà đôi play bay xa mũi bà cứ chốt đằng xa đằng co tay đâu bà ពុទ្ធចិត្តបាទនៅពេលរបស់ក្នុងការនគរបាលកាន់ទូកបានចេញប្រតិកម្មថាអង្គភាពសាព័រមែនយកទីតាំងបាទហើយផ្ទះលេខ30កំពូនអឺអេសរោបាទហើយឡើងឆ្នោតបាទគឺវៀតណាមមួយកន្លែងនេះកំពុងតែគាត់យ៉ាងបាទយ៉ាងរំភើយដូចជាមិនខ្លាចអាញាធរនៅទីតាំងបាទគឺមូលដ្ឋានតែម្ដងបាទប្រិមជនបាទនេះជាករណីដែលកំពុងតែគឺចាក់បាទគឺព្រឹកក្រែងតែម្ដងបាទប្រិមជនបាទនេះជាកន្លែងបាទនេះជាមេកន្ទុយលេខបាទកំពុងតែគាត់យ៉ាងអគ្រឹកក
ปกุ้งแต่ทาพฤตกรรมบาฮาเลยกบพุ้งแต่กอดยางรำเพยแต่ดองบาฮาอิปเปิลชนบาฮาเนี่ยเจียติดตั้งเปียเลยบาคือตามสับปะบุญเออกระโรบาฮาตามมันน้อยเพลย์กี่หายทาบ่ใบซาปะบุญเออคันไอตุ๊กบาฮาบ้านเอาอย่างใบกรรมบาฮาหรือบ้านกอดบ้านจอมมุกประโยชน์รูปเนี้ยบาฮาปริมาตรบาฮาบาฮาเตยบาฮาเนี่ยเจียใบลงเมนจิมัดกาหรือใบทูกาหรือกระดาษ บ่าในหลายที่ตั้งในตั้งบ่าเป็นท่าจันทร์สุดเราอับบานเราไอคนเดินคือเราบ้านเหมือนเชี่ยบ่าหมกดอลเราต้นจ้างหรือบกอดได้จิตนักกรามเอาเจ้าของกราบปฏิทังกันหลายคนเลยบ่าเป็นท่าผมเมนบ้านควัดลุ่นบ่าเนี่ยควัดแล้วบ่าจับตามมาคือทอดบ่าคือเนี่ยกระสายไปเนี่ยประมาณชนบ่าช่วยเสียรำเล็กน้องบ่าอันนี้เหี้ยบ่าคือควัดเช้า บ่าประมาณบ่าเคยหายบ่าหันเลิกบ้านทอดเนี่ยกระแสไปประมาณชนบ่าให้ช่วยแชร์รำเล็กน้องบ่าดำใบบ่าคือนอลปอลมีนบ่าคือลูกอาบ้าบ่าบ้านแต่เจ้าให้บ่าคือเลิกกับพงแต่ทอดบ่าคือเนี่ยซาปอลมีนไว้ไงบ่าประมาณชนบ่าให้ติดตั้งในบ่าคือกอดยางรำเพยบ่าโดยเชี่ยหน้าทอโดยเชี่ยมันเซอร์เจ้าเปอร์ซ่อบ่าช่วยแชร์รำเล็กบ่าดำใบอ่ะปอลมีนมันไทม์หรือว่ากลับบ้านบ่าปีกะรำในบ่าคือบ่าคือปอลปีเนี่ยบ้านกอดแต่ตัวเล็ก บ้ายางรำเพยโดยเชื่อมันซื้อเจียคลาดอย่างยาท่อในตามมันได้เพลย์ใบซ้ำมวยบ้าคือชดหนังซาดำโคแต่ไม่ต้องบ้าผู้จัดบ้าในเพลย์ของวัดน้องการกบ้าการตัวโคบ้านเจงอย่างประการท่าองค์เทพซาปอมเห็นเยอะนึกเป้เลยเพื่อการซอกไส้บ้าจูนหนังตรอโลกโลกใบเจ้าท่าเจียปอมเห็นเหมือนเปิดหายท่าเจียกันไล่เหมือนเปิดไอ้เล็กขณะเป็นนี้ บ่ากรมการเงินยังมันจบหมดดอลบ่าประโยชน์รูปเทพบ่าเนื้อกันไล่ที่ตั้งการไทยติดต่อแต่มาดองบ่ากันไล่ยังจุดมันติดตั้งก่อนบ่าเนื้อชาวขังเลยนี่บ่าเคยท่านี่คือเจียกันตุยบ่าคือเจียกันตุยชาวต่อแต่มาดองบ่าคือไงตีมาไพ่ใบบ่าแค่วิจิกาชนะปีปอนมาไพ่ ว่าคือชาวเวียดนามว่าคือเจียปอร์เมนปัตว่านี่คือเจียกับตัวปัตแต่กอดเจนตีกับหลายตีตังของเลยว่าให้จับตามลายยาตาปอร์เมนไหมว่าเป็นยังจอมมกประโยชน์เพชรเป็นนี่ว่าดำใบบัญชีรอปอร์เมนได้ทางองค์เพชรยังเพื่อการสอบไซเจียปอร์เมนเหมือนปัตเจียรูปเพชรจ้าได้หลักลองมกนองกาว่านกบาคันตัวโกกโลกบาลเพื่อการปฏิเสธว่าตีตังของเลยได้เมนใบชิ้นว่าตีตังเป็นการสอบวันนี้ ว่าได้ลงทาผมเมนว่าผมเมนกอดชนะว่าเนื้อแต่เล็กว่าทางมุกในแต่เล็กอย่าสร้างสับผมบุญว่าเอเอสโรว่าเลยใบโรยสร้างสับผมมวยว่าทำให้น้องอ่ะกัดซาดำโก้ว่าคันตัวโก้ก็เลยจะทำให้คนเป่งว่าเคยทาสุนทรธาจำนัดการะบอกโลกอภิบาลว่าคันตัวโก้โลกหนึ่งเมนอ่ะจำนัดการอรุณมอมว่าทำให้มันจบของกราบว่าเนื้อที่ตั้งกันไล่ทางเลือก บ่ายังปเจี๊ยบรอดบ่าสังโรมจำเออบ่าท่าเต้นมาจัดตีตั้งกันไรนี่บ่าเนื้อเปย์ได้ละกำลังสมัครใจจอมเมาส์บ่าทอดแต่ตีตั้งหรือก็คอดล้วนเนี่ยได้คอดเนี่ยได้เลยเจี๊ยมมาจัดตีตั้งถังเลยนี่ได้หรืออดบ่าได้ตือตามภาษาระบอบโลกอภิบาลในจุดนี้คงปิ้งโลกบ้านอ่ะปรกกะบ่าได้ไอ้มันไตรบ่าแตงดับปูนขั้นเนื้อตามมาได้ในจุดนี้คงปิ้งไอ้โลกจอมมกเพื่อการบ่งกราบบ่ารอดระบายซีซองในนี้
nông tật đây rồi bọc luôn và ta hãy vay man chia ti tăng gần lại này và nơi ta vẫn to quạt đòi rồi luôn và hãy ba chia phải nông ca nó có ba khăn tu cốt và chia tranh phật cam mà plem plem và rồi bị ông phê sa phô mền dân thuộc cả sọc sai chun ba chia tha chia phô mền mình bất hay tha chia phô mền rục phép cha và cha cha và cứ khả năng bên ấy cứ rục phép sai sai tại mòn và đại rục phép đại ông phê sa phô mền dân cho một rất nhiều rục phép lại đi và ti tăng phê cao phẩm bốn ấy khởi thang cảnh tránh và cứ rộp rồi và nơi trung vinh và ti tăng ta mà đa rịch này và cứ chỉ tràn phong đây đây là men một men là bà mặt cha và mặt cha ti tăng ấy cứ chia con ở phút hát ở phút hát đó men đó là bấy chung mà nét đã còn vô ca còn đòi mình khoa nhớ tệ bà đòi còn đặt nơi khoa nhá phê cao phẩm bốn nếu phê đại sự mặt cách cho một hơi phê cao của bốn cứ ban bỏ luôn tranh từ bên bà hơi tha mà chắc thì tăng cứ men ít phô lắng này bà mình đăng tha giang mạnh tê bà dân dùng thâm tha lô áp bao khăn tu cố cứ lô ai thuần tướng đại lô tay ta men ở chầm nát ca bà đỏ răng mom bà cho bóng grab ro là bánh xì xong nên nế bà nữ nông tất đây rồi bỏ khăn tu cố bà đại là lô áp bao lúc tay chạy phương ra cho bằng grab và nepal cần lo một hãy khuyên tha ti tăng mỗi nít sừng thâm tha lúc áp bị bao và lúc áp bị bao than tuột cốt lúc nâng men chỉnh nát ca và phương ra cho bằng grab hay nâng quát luôn và quát luôn nhẹ đại quát và đôi chia mà chặt ti tăng và nâng ban và mới chặt tay mà chặt ha ti tăng thằng lớn ấy mình pet con chỉ môi nâng ở nhà thô đại một tuột lép ca rạ và chân pi ở gần lại nhà ti tăng thằng lớn ấy khuyên tha quát nơi thằng mốc te và nơi ở thằng mốc te lấy sam tập luôn mà e ơi sao bà tam mình đau như lấy bay rồi sam tập muối này bà khuyên tha ở cái vùng tai quát giang rồi luôn bà ti tăng đi bà khuyên tha ní cứ chia cầm tôi bà cầm tôi channel đây là trong ca nghe dân từ tour ban bà cứ ngay tí mà phải bay bà hai bây giờ ca năm pi pon mà phải bà thật nơi ở trong đấy bà khán áp bên đấy bà nơi pe là trong ca nghe dân chỉ tràn ông gặp hết và cho một gặp rất nhiều lúc hết và đầm bay ở vùng hai và chun từ đó là thân được non mọi bàn đắng và bay chia mà cha thì tăng thằng lớn ấy ăn non và chia mè bọc luôn chia con rể cho bọn hát bò men ẩm nai mà nhé và đây là nơi chia bị cào cho non và đôi mình khoa nhảy nhớt ở đây mình tay tê và đôi giờ pe là trong xa phổ mình dân một rất nhiều lúc hết cứ thoát vinh tay mà đòn và bọn top một gần lấy thì tăng nó khơi tha cày của mát ngay muốn và cày pi ông phê sa phô mền dân thuê cáp sai mà đo máu khơi tha ti tăng thằng lớn ấy bạn bắt ọt một quạt ở chấm nôn bay ngay và chấm nôn bay ngay cứ ọt một quạt thì và hai đời lấy ở nhà thô và mặt cây khăn tu cốt và khơi tha pi nè bạn cho một đo lại ti tăng hai bạn thoát vô tại tóc tê đi và hai của bạn tranh quạt cam tha gần lấy ti tăng bạn bắt đây và hai bạn bắt hai của bạn thuê ca hai tha phơi chì lê lẹ so bà nơi cả lại nâng đầm bay ở quát thưa ca chụp mà mình chụp nơi ro là bay si song nơi chỉ nói ti tăng thằng lơ hay khán áp bên ấy bà lần nghe ngay ti một thấy bấy bà hai với chị ca cho năm pi còn một thấy nấy bà công ca nghe dân chị cho ra nét bà cho một đoạn lại ti tăng cả hết bà cả lại ti tăng quát nào đò men interpol nét đấy bà cứ dân thưa ca sai to bà đầm bay chun từ đó khán áp được nom ở lô bán đằng ban chia bà tha cần lại nít bất chia cầm bông tay thưa ca cọt bà thưa ca đại cọt chân áo cần lại nít to đẹp to bà hai cây tam bà lơ cầm bông tay bà nơi tháng đấy cầm bà cầm bông tư bà gừa to bà tư bà này tụt gốc lộc nâng chọc bà lộc chọc bà một thưa ca tít tăng này nâng cọt luôn bà cọt luôn là cần lại nít tít tăng nít tam đó bà đã bay bẩn chẹt ha anh nhà số và mình men ca bẹ quán chuẩn cua ti tăng con sao việt nam và đây là bay và đây là bay cho xong được múc nâng ở tem lê ở sam sắp phẩm mối và e ơi từ đâu đi to đem đo và tam ở đây lên lê giờ bay rồi sam sắp phẩm mối và cái nông sản cắt ra làm cố và khăn là tua cốt và rê chỉ thân niệm nông pin và cây than đi ở chia và ở đây đây là ti tăng thằng lơ này ban ở cọt và ban cọt này chỉ tóc và men tăng tầng hai hai cao thì mốt bạn nơi thằng cao cứ pe cao sắp phẩm buồn và kê pe cao sắp phẩm buồn mà vấn đề là chúng ta bắt hai bạn cọt thì ở trong trang nghi dân thôi ca
sắp xay bà rê ca chung đó là thân đặc nông bà hay phương tha tiên tăng để thẳng mục lý bà bên vô thân hụt mà ai bà bất nơi bị mốc làm bây bà bây bà tôi xin lỗi chân ở lần ý dương phương tha coi xe đại dương phương tha cho họ sắp xay nữa lần ý bà cứ thang mà cha đi tăng lại ní bà cứ ban rơi văn châu hấy bà phải xin thêm tha lúc áp bị ba là thân cô cốt bà nâng miên chúng đất ca bà chụp cua tiên tăng lại bà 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 hàng chân nó đàn đi tôi lên đây là ban cha này lên tôi lên con đá từ hai tìm một phơi bay hai cái cá chặt này một cái con một phơi ba lần này từ căn bê đây là công cán nghĩa và chương ban đã cho máu từ con của ban bà từ bắt con cán lại như là thành con bà từ nhà bà từ long hóa hay có miền thôn ca bắt con cán đây bà mua ca đây có ca cho sai thì ở phía con hiện nhóm bà hơi có miền ca ở cho sai bắt ha bà từ ban lại như từ ban bắt hai bà từ tái lúc lúc dân khinh ha rồi hơi một đợt hai khi một phơi bảy bắt hai ở phía cam năm con một bà hờ bà cứ chương bà cứ bà cứ đôi chia lúc bà cứ bà sầm đạch bà đôi chia bà chứ phải bà cứ sầm đạch xa đám cổ ăn là tụi con nông miên là chúng ta ca bà hãy xôm bà sầm đạch bà đôi chia nhà thô khăn tụi con đôi chia lúc bà à bà khăn lúc ai con đươn bà hãy nâng lúc át tức ca khăn là sàn sốc bà lúc mê phô bà xa đám cổ bà xôm bà chui chô mà mưa tì tăng bà cả lãnh cót cháu bà cứ tiền lên nhà xam dâm bốn ê rồi nên phong bà cót giang rồi luôn đôi chia mình thấy chưa à nhà thô đôi chia mình vô chất tốc đạp bà pia cả lại nhà tí tăng mua đi so bà rư mua một quát an sai rư mua an không bà hả dưỡng được thư ca chăm mơ bà hả tí tăng cả lại nít mình thay biết bà bệnh chân bà hả to tên đi bà hả xôm bật lại tầm đây bà hả bật đăng bà